Pilipino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Oras, wala tilay 6 iran minutos, kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Ipaparungtal ti la so programan Orly in the Morning. Ano ba naman itong ating bed? Iba-iba yung pumapasok. Ay, bid tayo, Tatay Gagi Mira, et sananey so ompapasok. Orly in the morning. Magandang, magandang, magandang umaga po sa ating lahat. Sikiran pinablin dumerengel ya wadtan ed kasiksikanan yo na barangay, saray kaabungan yo, aray motorista, arayay mambabantay live streaming ed Facebook page na DWIZ. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Maabig, maabig ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan a programa. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti dati nga programa tayo, sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad, tatta nga aldaw iti Miyerkules, petsa 25 ed bulan na Hunyo, taon 2025. Kaantabay tayo ed technical side, si Ka Eli Garcia, tan say amigo yo, your one and Orly in the morning. Programan Orly in the Morning, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Kanyan no mambilang ed saray issues ya sisingbaten tayo, et sikayo so napapaltik, sikayo so napipildit, et gabay yoy ontitit, tawag ki labat ed panamegley na telepono, 0920 954 8473, odino 0968 677 7070. Kasarag yo ya ipaliwawa ay raratay reaksyon yo, opinyon yo ed saray issues ya sisingbaten tayo ed sayan a programan Orly in the Morning. Wala na pong baha. Ha, wala na pong baha. Nanenengneng yo tan ya ipopost da ed Facebook account nen Mayor Belen Fernandez ya ipapalapag ton anggapo la so delap. Wala na pong baha. Atan so ipapalapag to, atateng, agagi mi ra, ed saray manonaan, pangunahing kalsada dito sa siyudad ng Dagupan, particularly Arellano Perez Boulevard, MH Del Pilar. Wala pong baha. Hanggang sa downtown area, wala pong baha. Pero mataas po ang tubig. Mataas po ang tubig. Wala pong baha. Di ba, nakikita ninyo yung mga projects niya na ipinopost niya? Yung mga road elevation na projects na sinasabing wala na pong baha. Oh, wala na pong baha. Kaya lang, mataas po ang tubig. Hindi po yun baha, tubig po yun. Oh, ito ah. Panawagan lang sa mga parents, sa mga lolo, lola, aratay anak tayo, kung ito ay papasok sa kanilang mga eskwelahan, particularly dito po sa West Central Elementary School. No ipatnubang tayo raratay anak tayo, apo tayo ya onorong ditan ed West Central Elementary School, siguroen tayo ya sararatay luluganan tayo et aga naabot na sayay danum. Aga naabot na satay danum, lautlad sararatay tricycles, motorcycles, ta piano ag kayo ontirik mismo ed pegley. Kaskasian ki met ya mangitulak ed sararatay motorcycles yo tan tricycle yo. Ta medyo alarem natan. Say pakaantak et kini, sakey simba ya, sakey simba ya ya high tide, pinabli mi ran dumerengel. Walay average ya kinya, atagey ya, ondiad oras na alas 9:15, high tide. Say low tide, alas 6:31. Aya et anengneng kod post da, atateng, agagi mi ra. Para sa kaalaman po ng lahat, ang ating siyudad ay may average elevation na 1 meter above sea level. Kaya't kapansin-pansin po agad ang baha, partikular sa mga low-lying areas at maging sa mga pangunahing kalsada tuwing high tide. Ito'y bukod po sa epekto ng malalakas na ulan tuwing hapon. Inaasahan namang passable to all types of vehicles ang ating mga pangunahing lansangan. High tide, 9:15 AM. Low tide, 6:31 PM. Please wear your bota if need lumusong sa baha at upang maiwasan ang sakit tulad ng leptospirosis. Ayan. Ito po ang nabasa po natin sa kanilang post. Pero piga anto kasi katagey to ya so water level natan? Anto kasi katagey to ya, atateng, agagi mi ra? Ta mas atagey natan eh ed sarayan kaplesan. Nasa 1.38 meters ang peak ng high tide ngayong araw, alas 9 ng umaga, alas 9:15 ng umaga, mararanasan na naman natin ang mataas na tubig at ang low tide, 6:31 PM, sa level na 0.3 feet, 0.09 meters. 4.53 talampakan daw ang taas ng tubig. Di ba wala nang baha? Sabi dito naman ni Liway, wala impos na nakaaron Liway. PNR Road, Dagupan City. Nadatnan ko pag-uwi ko ngayong hapon, DPWH, Region 1, Pangasinan, Second Engineering District, saan mag-aalay ng maraming itlog para di umulan hanggang magagawa nila ang elevated drainage. Ilang araw na naman po bago mailatag ang bakal na frame. Gaano kahaba po ba ang kontrata ninyo sa project na ito at lulubog, lilitaw ang mga trabahador? Maawa naman po kayo sa maraming tao na naapektuhan. Nitan. Siopa tay kontraktor ditan ed satan ya PNR Road? Ya aya et ipapasirayew da ed sararatan ed saray Facebook da ya aratan kono et talagan malaknaban ya serbisyo, aliwan perwisyo. Sabi naman ni Napoleon Co, "Bilisan nyo kasi, itaas ang mga kalsada para hindi na bahain ang Dagupan, sa mga bahay na lang ang lulubog o mga bahay na lang ang lulubog. Hanggang Monday pa yan, high tide," sabi ni Napoleon Co. Sabi naman ni Julius Carino Lumboy, "Walang baha, pero mayroong high tide. Good morning," kuanto diay. O yun, tama nga eh. Wala namang baha eh. Pero high tide lang po yun. Hindi naman baha yan eh. Mataas lang ang tubig. Hindi po yan baha. Kanyan ingat-ingat lang, ha, pan-al-alwaran ti labat la, tatay gagimira, raratay anak tayo, bambantayan ti raratan, ya aga dapat iraratan, onlusong ed sarayay high tide or rain water, lautlad saratay low-lying areas, particularly ditan ed Barangay Mayumbo, Arsadon Compound, going to Arsadon Compound, ditan ed Mantipak, nanto yay kuala diad kinay asingger ed eskwelaan na East Central Elementary School, di ba? Paloob to tan, atagey so danum ditan. Iner nin area iraratan, sakey la ya so PNR site diad Pantal. Apektado met iraratan, atatey gagimira. Arellano, Bani, diad back of Tabacalera, diman ed area mi. Anggaman ed Pantal Norte, manyakyak ka, danum iraratan. Tan amin ya saray kabiangan na low-lying areas. Nakakasian ko ditan ed Herrero, Pandayan. Amay-amay lay agaygay a kaabungan ditan, inmaalis la ra amo. Di nagaygay da lay kaabungan da, singa amay abung da di Ila Operanya, di kada di Frankie, singa agko la nanenengneng iramay walad arapan ya abung. Agaygay la. Kasiay kipapasen da ratan, ta nalner ira, tatey gagimira, tagey so karsada. Amay sari-sari store ditan et bintana to labat la so nanenengneng. Asingger ed kanto ditan ed Mayumbo, Herrero. Di bali ta progreso kono iter to tan, progreso, aliwan perhuisyo. Ulitin natin, ha, wala na pong baha. High tide lang po yan. High tide lang po yan. Hindi po yan baha. Wala na pong baha, ayon sa kanilang Facebook page. Magaganda raw ang mga proyekto nila. 21 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Iwas dengue, iwas leptospirosis, iwas trangkaso, iwas ed saratay respiratory ailment, gastroenteritis. Araya so dapat ya panalwaran tayo na mairap so mansakit, mabli tambal, mairap. Arum ni ran impormasyon, balita ed sayan programa tayo, kasumpalan ni napakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. this a place where memories live forever? A joy and a smile will somehow flourish in our hearts. Eternal gardens, eternal love, you will always be remembered night and day. Eternal gardens, a glimpse of heaven on a patch of earth. Siak, Dilo de la Carsunio, 55, iti Kawayan, Isabela. Agtagi balay. Idi nadagsen ti bagik yan riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangegak iti radyo nga napintas ti Pao de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pao de Arco capsule ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pao de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Pwedeng tumawad? No need! Dahil 50% ang discount ni Magic ngayon sa Magic Department Store Big Big Sale! Big Big Sale! Big sale? 50%? Baka naman ilan lang naka 50% off. Nope! Mag-shopping ka ng half the price. Oo, kalahati lang babayadan mo dahil legit 50% off lahat ng items sa lobby area ng Magic Department Store. Take note, lahat ng items sa lobby area dahil sa Magic Department Store Big Big Sale. Big Big Sale! Big Sale! Big Big Discount on men's, ladies, and children's wear, shoes, accessories, toys, housewares, gift items, at marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay mo? Get your cart full with half the price to pay. 50% off legit! With Magic Department Store Big Big Sale. Department Store Big Big Sale. Magic Department Store Big Big Sale. Get 50% discount on all items at the lobby area. Only here at Magic Tayug Department Store from June 20 to 30, 2025. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka 130 na lang po. Nila, binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasing. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarmanara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Extra Magic, huwag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas gumagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. DWIZ. Orly in the Morning. 28 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Ipatuloy tayo so programan Orly in the Morning. Kaiba yo nin siansia so amigo yo, your one and Orly. Karuman, amayamay la ray kabiangan na saray konsehales tayo diad siudad na Dagupan, lautlad saray kabiangan na Majority 7 so nampatanir la ed saray Dagupeños. Tan nangiter met ira na sararatay mensahe da, atateng, agagim ira. Et naani, ibasa tayo raratan unless makala tayo na sararamay voice clip. Ta piano iparengel tayo komun. Pero gawan tayo ya pulaing ya aratan et naiparungtal ed marakep ya presentasyon na programa ya aliwan personalan, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Kanyan lantin itatawag imanok ed sararatay wadtan iran natatalapos na saray issues. No gabay yoy, no sikayo't napipildit et gabay yoy ontitit, tawag ki labat ed panamegley na telepono, 09686777070. 09209548473. Kung sakaling nasasagi ang inyong mga bukol at gusto nyong umungol. Kung ayaw nyo magsalita, huwag kayong magagalit. Hindi naman po ito personalan, issue lang. If it is not true, why get offense? Oh, if it is not true, why get angry? And if it is true, why take offense? Di ba? Kung hindi totoo, bakit ka nagagalit? At kung totoo, bakit ka naman mananakit or ano pa dyan, manghaharas, mananakot? Yun lang. Parehas lang ang laban natin. Kaya open, open po ang ating programa para sa mga nasasagasaan sa mga issues. Issues lang naman ang pinag-uusapan, di ba, Master Sarlo Gonzales, Madam Teresa Cornel, Manong Ben Jovellanos, si Buds Vidal, Engineer Robert Matias, kumusta ka lad tan ed area? Antoy sitwasyon kasi ditan? Tagtagey la may karsada yo ditan ed D.O.R. Village, sa tagtagey, amayamay so alipos iran kaabungan. Siyempre, high tide natan. Onloob so danum manlapud tan ed ilog. Ditan ed D.O.R. Village. Atan ya ilog dati, panaamusan mi tan, eh, panlalangoy-langoyan mi tan dati. Diman ed kindi Bai Yayaw. Arum, iskupita to kan, eh. Natan ta wala la ratay erosion, sedimentation, siyempre, aga na-dredge ira ratan ya kailogan, linmipwa so danum onloob ed kaabungan, particularly ditan ed subdivision na D.O.R. Village. Apektado si Engineer Robert Matias. Actually, mamboboluntaryon ontulong itan, eh. Mamboboluntaryon ontulong sa ikuanto, "Bungbungen ko tay garahik, pangidalanan ed satay backhoe. Takotkotan tayo yay ilog dia," kuanto. O, anggapo met, aga onggalaw so city government. Aga onggalaw so engineering office ed saratan ya pamboluntaryo to ya ontulong kalamor. Ta siyempre, apektado ra iray wadtan ya residentes ed D.O.R. Village. Amigo Irenio Velasquez tan Wilma Cabico Velasquez, Alberto Navarro, si Rafi Wala to ya. Nagkula na akin yay nabasan pabaliktad ya apelidom. Peter Agustin, Fernando Espinosa, Cecil Morante, Rafael Mangalyag Jr., Marilo Terceño, Peter Duterte ditan ed Baluling, Mapandan. Aray kakanayon tayo tan manaya ed Baluling, Mapandan, aray manapelyidoy Petras. Tan ditan ed Pias, Angoldon, aray manapelyidoy Revilla, Tibrio, Morales, Amelita Sindanya ditan ed Mangaldan, si Ernesto Mosada ditan ed Pugo Chico. Kumustay area yo ditan? Underwater ki met? Good morning met ed kinen Robert Morante, si John Dexter Kalimlim, Michael George Jovellanos, Robert Aguado, John Van LG, si Bong Montero, o Roxy Montero, si Jason Nimer, JC Tuliao, JJ Gamboa, Gina Calianta, tan si Sam Kayabyab ditan ed Davao City. Inyonak la ra yan basaen ta piano ag la ra natabunan ta nasaglawi ti la ran nabitla ed manontombok iran oras na sayan programa tayo. O aray kabiangan, saray newly elected local officials. Walay training, ha? Walay DILG training for newly elected local officials free of charge ya aya kagetar ed bulan na Hulyo. Say Department of Interior and Local Government kinumpirma natan ya amin ya training course under the 2025 NEO, newly elected officials performing leadership for uplifting service or NEO Plus program, et gawaen itan ya libre with no registration fee required. Onggapo ya ed sayay bulan na Hulyo. Say NEO Plus program et designed to support newly elected local leaders as they assume office and carry out their first 100 days. Saray participants include elected local officials such as governors, vice governors, mayors, vice mayors, sangguniang members, and designated local functionaries. A 3-year capacity development initiative led by the DILG's Local Government Academy, say NEO Plus equips local officials with the tools to lead effectively and responsibly in line with President Ferdinand Marcos Jr.'s directive to strengthen local governance and public service delivery. To kick off the program, say DILG Field Officer and LGU transition teams will conduct executive briefings for local government units starting July 1st. Ayan briefings are intended to guide newly elected officials through the leadership transition process and set priorities for their first 100 days in office. The program also includes the course on strategic leadership for good governance for first-time elected officials, while returning officials will undergo a refresher course on transformative leadership for elevated governance. Say LGE is currently completing training and orientation for capacity development managers across all 17 regions in preparation for the program rollout. Say DILG continues to urge newly elected leaders to take part in the Neo Plus program to strengthen their leadership capacities, promote effective local governance, and ensure a responsive and citizen-centered public service. Yung mga bagong halal, hindi ko sinabing hangal, bagong halal na opisyal ay magkakaroon kayo ng training courses, newly elected officials. Yung mga luma na hindi naman alam ang kanilang ginagawa, pwede kayong mag-refresh dito. Pwede naman kayong mag-aral eh. May narinig nga ako eh, sa isang session ng kwan, sa isang session. Sabi, "Mag-aral naman kayo. Huwag yung padikta-dikta lang kayo kung anong gusto ng amo nyo ay sinusundan nyo. Mag-aral naman kayo. Alamin ninyo ang batas." Atan, impalapag tan nen Councilor Alfie Fernandez itan ed session na Sangguniang Panlungsod ed siudad na Dagupan. Walay pangyaadresan tod saman. Dapat mag-aral naman kayo. Ta pian anta da ra tay parliamentary rules and procedure. Aliwan samay, ano, anti-indikta na amo da et sikatoy tutumboken da, kuanen Attorney Alfie Fernandez. O, marakep ya nagagawan training and seminars. Ayay kabiangan na Local Government Academy. Ay si makuli-kulin onatindid sarayan, wala ra onyan nagagawa, si Mayor Paul Batawil na Lingayen. Basta wala ra tay seminars ed gawaen na local government, wadtan ya manonaan ya onaatindi itan ya ipapakana to met iraratan ya inaral to, i-implement to met iraratan, pero unfortunately met lanti, culture shock, wala ra may asanay la ed politics na pakindat-kindat tan patapik-tapik. Politics of patronage, aman so gabay da, ag da gabay so pasimbalo, ag da gabay, tatay gagimira, so istrikto, nagkaroon ira na satay tatawagen tayon culture shock. Ag da gabay so na-develop. Gabay da la tay ontan ya idala namin ed politika, politikay pakindat-kindat, politikay patapik-tapik, politics of patronage. 41 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaya panawagan lang po sa mga opisyal ng bayan, mga halal, bagong halal, bagong halal. Hindi po bagong hangal. O, yun. Mga training courses po ninyo, kailangan pag-aralan ninyo yung mga trabaho ninyo sa loob ng 100 araw, first 100 days. Mga sangguniang members, designated local functionaries, mayors, vice mayors, wala ray balo, wala ray balo elected officials. Anggaman ontan, abayag la ra balet, nagmaliw la ran kapitan, nagmaliw la ran konsehal, until magmaliw iran mayor, board member, vice governor, governor. Good morning daw sa mga Roman Catholic Cemetery Boys. Tan aramay arkitiktik. Good morning met ed saramay arkitiktik ditan ed Poblacion Oeste, Kareenan. Greetings, manlalapud kinen Jolens Altipolo. Arkitiktik, managtiktik na lapida. Ambi Cantago, Marlon Rosal, Lynn Coronel, Ana Pidlawan, and Armando Segundo, Bernard Bugayong, Oscar Dolermente, Kapitan Sani Hunatas, former barangay captain ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan, Inawa, ya onsabin tampol. Kabiangan met lay Patrick Molina. Sansan da ra iset, sansansakey ta kayon ilugay-lugay ta piano agak met natabunan. Okay, si Ryan Jane Soriano Reyes, ditan ed Isla de Putin, Libsong East, Lingayen, Pangasinan. Good morning ed kinen Councilor Dada Rina, Dada Manawis Rina Makalanda. Atan elected by the people tan, atati, agagi mi ra, konsehal number 10 ya konsehal ed siudad tayon Dagupan, pero ag da ibibiang, ag da ibibiang, atati, agagi mi ra, ag da riриspetoen itan ya botos na saray libo-libon Dagupeño ya manangaro nangitandurod sikato ditan ed konseho. Ag da tan bibirbiren itan ya tatawagen tayon konsehal na baley o siudad, atati, agagi mi ra. Akin, nanengneng yo la ed sararatay tarpaulins ya iwawagayway da, isasabit da ed saratay prevalent iran areas. Sikara labat, sikara labat so wadtan ya lupa ya elected officials ya ibabagan na panalo raw ang Dagupeño. Bakit? Hindi ba elected official? Hindi ba elected councilor si Councilor Dada Manawis Rina Makalanda? Elected ta na, di ba? Imbotos na saray libo-libon totoo, mga 50 mil ya kabiangan na totoo, atati, agagi mi ra, diad siudad tayon Dagupan, imboto tan na Dagupeño. Natan, nagawa so inauguration. Inauguration or inaugural ceremonies of elected city officials. Babasaen ko ya ay, "You are cordially invited to the 2025 inaugural ceremonies of elected city officials on June 28, agew na Sabado, June 28 at 7 o'clock in the morning, Dagupan City People's Astrodome, Tapuac, Dagupan City." Okay? "We have reserved one seat for you," kuanto. Pero aliwan siak so inimbitaan da, atati, agagi mi ra. Wala angi-forward labat ed siak ya invitation. Natan, nenengneng ko ed satan ya invitation, wadya so kabiangan na saray elected city officials. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Aha. Okay, elected city officials. Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Brian Cua, Councilor Michael Fernandez, Joey Tamayo, Tala Paras, Jigsin, Carlos Rina, Danny Canto, Chito Samson, Marvin Pavia, and Doktora Jaja Cayabyab. Kulaan to dia ey so lupa nen Councilor Dada Rina ey. Ag da la sirin rirespetoen, atati, agagi mi ra, iray ombaley ya angibotos ed kinen Councilor Dada Rina. Ta say ibabaga to dia ay inaugural ceremonies of elected city officials. Elected city officials. Akin, si Councilor Dada Rina, agaya abotosan, aliwa ya kasi ya elected city official, atati, agagi mi ra, akin ag da ipila ed satan ya inaugural kinda anto ya, inaugural, ano, tay basa tayo. Inaugural ceremonies da. Akin agda ipila et elected official met itan si Councilor Dadarina. Akin sikara labat sirin so abutosan na ombaley. Dapat respetoen ti met, respetoen ti met iray ombaley ya angibotos ed kinen Councilor Dadarina ya bukbukor to kalamor so oposisyon. Sikato la may ibabaga to ya nen Councilor Dadarina ya, "Mas gugustuhin ko pang natalo na ako kaysa 3 taon akong pahihirapan nito, bubulihin nito lahat. Mas ginusto ko pa sanang, gugustuhin ko pa sanang natalo na lang," kuanto. Pero maninindigan ako. Maninindigan ako, kuanto, para sa karapatan ng mga Dagupeños. Pero natan ni labat, nanengneng yod sararatay tarpaulins ya isasabit-sabit da ditan ed saray prevalent kinira areas, prevalent place. Anggapo so lupa tan ngaran nen Councilor Dadarina. Natan la lamet ya nagawa so inaugural address sa tatay gagimira or inaugural ceremonies. Anggapo so ngaran, agda ni-recognize ya sikato et elected councilor ed siudad na Dagupan. Asumpalay politika. Asumpalay politika. Asumpalay eleksyon. Trabaho la, mankakasakey ti la, ta nansalita la so ombaley. Nala yo lay mayorya. Respeto lan bengat. Iter ti met ed satay mambukbukor ya kabiangan na say oposisyon, ya mangipasabi met na bosis, ey-ey na saray ombaley. Antayo, duma diman ed siudad na Urdaneta no ikumpara tayo ed siudad na Dagupan. Actually, talagan arawrawi ti met la ingen, a. Arawrawi tayod siudad na Urdaneta. Kada no walay nagagawa, tatay gagimira, ya performance ratings ed kada siudad, kulilat so siudad na Dagupan, number one so siudad na Urdaneta. Ya dati-rati say siudad na Dagupan is a premier city of the North. Natan atila-tilak la, atatey gagimira, manonaan, siudad na Urdaneta, siudad na Alaminos, tan siudad na San Carlos. Say Dagupan, kulilat. No diad interon Rehiyon 1, siam ira ya siudad, number 8 so siudad na Dagupan. Okay. Diad siudad na Urdaneta, saksakey so analo ya oposisyon, si Councilor Nagyat. Si Councilor Nagyat. Pero antoy ginawa na mayorya, tatay gagimira, ed Sangguniang Panglungsod? Diad pangidaulo nen Vice Mayor Paraino, inaksubi to si Councilor Nagyat. Initdan toy pankanawnawa ya sikato et mansalita ed satan ya agawan inauguration da, tatay gagimira. So, imagine nyo, ambelat so laban da met diman ed siudad na Urdaneta. Pero kasumpalan na eleksyon, sumpalay politika, manoolop la ra. Winelcome da la, inaksubi da la, nilakap da la si Councilor Nagyat ya oposisyon. O, pero respetoen da met balet, atatey gagimira, so karapatan to tan ya mangilaban ed bosis na saray oposisyon tan saray ombaley. Ya agto met ibabaga ya si Vice Mayor Jing Paraino tan aray kabiangan na Sangguniang Panglungsod ed siudad na Urdaneta et magmaliw met ya singa rubber stamp labat na mayor. In the same manner ditan ed baley na Calasiao ya tinsamplo ra ya kaalyado nen Mayor Caramat. Okay, mantetepet diay si Manong Ben Jovellanos. Antoy agawa, Bayaw Joey T, agyo impilay kaanakan kon dada, kuanto. Oh. Agti met natetel, Mister Ben Joey, Manong Ben, si Councilor Joey. Ha? Ta walay mas atagtag ed sikato ya mandidesisyon ed satan. Atan natepet tayo, i-address tayod kinen Mayor tan si Vice Mayor. Ta elected official tan ay, imbotos na saray marakel ya Dagupeños. More or less, mga 50,000 plus votes itan. So binmoto ed kinen Councilor Dada Manawis Rina Macalanda. Pero agda met itdan na respeto, agda met recognize-en, atateng, agagi mi ra. Duly elected itan. Antoy tawag tayod satan sirin ey? Antoy tawag tayod satan sirin ey? Legal? Moral? Agda ibabagan ta aga kabiangan na team, ay andi. Aga kabiangan na si partido, okay tan. Sananey so partido to. Pero kabiangan ed konseho, elected official itan. Nengneng yo, babagak lanti, ditan ed siudad na Urdaneta, mambukbukor, so far, san pakaantak, mambukbukor tan si Councilor Nagyat. Ha? O, akalaban met itan dati nen Mayor Pareno'd pagka-mayor. Pero natan ta konsehal, inaksubi na Sangguniang Panlungsod, pangidaulo nen Vice Mayor Jing Pareno. Winelcome to. Initdan da ni na pagkanawnawan makapansalita. Mansalita, atateng, agagi mi ra. Ontan a. Ontan ira so maong ya gesture, aramay talagan marespeto, maong ya walna, maong ya impan-ugali, ya agda pipersonalen, atateng, agagi mi ra. Akin ey, anta ti met ya although sarag to met tan nen Councilor Dada, kanyan talaranan ti labat la, ta nanengneng tayo la naani no antoy nagawad tan ed Sangguniang Panlungsod. Anggaman ontan agda la tan recognize-en, ta nen saman ni tan, no itatagey toy lima to, point of clarification, or anto ra ramay kintod tan, kintod point of order o to kamalad tan ya itagey toy lima to, agda tan tuturoen. Mas lalo sigurado natan. The Lone Ranger. Oh, sabi rito, walay reaksyon. Dapat silang bigyan ng sanksyon ng DILG. Di ba nila alam ang kahulugan ng statesmanship? Oh, ya, reaksyon da tan, atateng, agagi mi ra. Oh, bigyan daw sila ng sanksyon ng DILG. Eh, kung wala namang magrereklamo, kung magrereklamo ka naman kay DILG, si DILG takot naman, mare-relieve pa yan. Sigurado ko, mare-relieve yan. Amay lay dinmalan dia ya kabiangan na DILG. No agto nagustuhan, atateng, agagi mi ra, so aksyon na DILG, legal ya aksyon, atateng, agagi mi ra, et pa-relieve to, paekal to. Is that legal or moral? So gagawaen dad tan, atateng, agagi mi ra, lautlad say agda pangipila ed ngaran tan litrato na abitlan elected councilor ed siudad tayon Dagupan. Aga kasi pambabastos itan? kaandian na rispito tan? Masyado met lan personal. No antokaman bilbilang so agyo panggabayan ed sikato, ya agto gabay met so amay ontoluk ed sararatay gabay yo met. Ya agto met gabay lan ontewek ed saratay whims and caprices yo. Et kabusulen yo la, kontrabida la. Aleg. Aleg, agto met tan gagawaen. Oh, anto natay reaksyon to met ey? Say number one ya political adviser ey, ha? Si Attorney Liberato Operina ey. Oh, reaksyon nen amigo Napoleon ko, Napoleon nating lahat. Good morning, Idol. Diyan nyo makikita kung ano ang ugali ng namumuno ng opisyal ng Dagupan. Lantarang pangbabastos. Gusto nila ang respeto, pero ngayon pa lang, pinapakita na nila ang ugali nila. Kuanto, ibabagak la lanti, no maong kan walna. Aton na, nanengneng yo, nanengneng yo raratan ay. No ikumpara tayo ed sararay arum ya dinmadala na opisyal. Si former Mayor Brian Lim, anggano kalaban to kad politika? Sige, aksubin to ka. Anggapoy asumpal a eleksyon kanto, man. Araya kasi walay GMRC da ratan eh. Walay GMRC. Good mother and right children. Duga man, GMRC, good mother and right children. Hindi raw, sabi ni kuan, Kaili, good manners and right conduct. Yun daw ang ibig sabihin ng GMRC, good manners and right conduct. Eh, pero kung meron kang ibang GMRC diyan, good mother and right children, maong a walna, maong a inkabangat, kuan. Ya sikato ya ipapalapag met ya liknaan, opinyon nen amigo Napoleon ko. Pinapakita na kung ano ang ugali, kuanto. Lantaran ang pangbabastos. Gusto nila ng respeto, pero ngayon pa lang, pinapakita nila ang ugali nila, kuanen Napoleon ko. Magdalena Rabago, Pat Molina Ong, Dili Norsagaray, Benedict Dumayas, Ima Alipio, tan si Ray Martin Espinosa. Abit la ta ka la, Alberto Fernandez Navarro, Alex Centeno Rosal Junior, Jerry Lara, si Normando Garin. Sabi niya, "Pa-greet mo naman ako. Avid listeners mo ako for 7 years na." Uy, thank you, ah. Thank you. Talagang through thick and thin si Normando Garin. Fidel Soriano, ditan ed Lobong, San Jacinto, Pangasinan. Ay, lulugay to ray kabiangan na senior citizen. Bogs Vidal tan si Van Vidal. JR Mamaril, Kagawad Ray Calderon, Dio Valdez, si Rodolfo Fernandez, Renato Jovellanos, Remedios Caramat, Eric Paraino. Eksakto alas 7 so oras tayo, wadya ni ray pakabat, manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a Commitment to Responsible Gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Time. It is now 7:04. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. Cherish the memories of your departed loved ones at Eternal Gardens Dagupan. It is a heavenly oasis where the beauty of nature intertwines with cherished memories, creating a serene haven to honor those who have passed on. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit www.eternalgardens.ph. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Pwedeng tumawad? No need! Dahil 50% ang discount ni Magic ngayon sa Magic Department Store Big Big Sale! Big Big Sale! Big sale? 50%? Baka naman ilan lang naka 50% off. Nope! Mag-shopping ka ng half the price. Oo, kalahati lang babayadan mo dahil legit 50% off lahat ng items sa lobby area ng Magic Department Store. Take note, lahat ng items sa lobby area. Dahil sa Magic Department Store, Big Big Sale! Big Big Sale! Big Sale! Big Big Discount on men's, ladies, and children's wear, shoes, accessories, toys, housewares, gift items, at marami pang iba! Kaya ano pang hinihintay mo? Get your cart full with half the price to pay. 50% off legit! With Magic Department Store Big Big Sale. Department Store Big Big Sale. Magic Department Store Big Big Sale. Get 50% discount on all items at the lobby area. Only here at Magic Tayug Department Store from June 20 to 30, 2025. Ako si Cecil Jovellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako. Dati, at saka nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive ko, bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos mabalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Let's go to Magic, wag mag-panic. Dahil may hulugan, easy installment, mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! DWIZ. Orly in the Morning. 11 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayo, Orly in the Morning. Duaran andi lad bilay ya nan-mayor ed siudad na Dagupan ya araya nanlaban ira ed politika. Mayor Al Fernandez, Mayor Benji Lim. Nanlaban ira ratan ed eleksyon. Atalo si Mayor Al Fernandez. Pero, anto agawa? Nan-iba ra. Nantulongan ira. Oh. Say nilakap da so amay tatawagen tayon reconciliation, di ba? Oh. Nilakap da tan so reconciliation after that election ya atalo si Mayor Al Fernandez. Sinmuporta ed administrasyon nen former Mayor Benji Saplan Lim. Ugyan ta natan ya agaylay panoolop da, iray kabiangan na Life, Lim Fernandez, ag la napaksot itan a tatey gagimiran olopan. May extension of friendship, nen friendship and respect ed baetan nen Mayor Al tan si Mayor Benji, ipapatuloy na saray anak a tateng agagi mi ra. Orly in the Morning. In the same manner, si Mayor Patrick Caramat, iyo-offer to ra so hands of reconciliations ed sararatay ag to kaalyado ed politika. Magtulungan tayo, magsama-sama tayo para sa bayan, hindi para sa kanya. Ha? Hindi para sa kanya. Onkekerew itan na ontan lan suporta ed saray empleyado, saray barangay kapitanes, barangay konsehales, anggaman ontan, kaiba to ra ed slate, a tatey gagimi ra, ticket, et amin tan in all walks of life, amin tan tatawagen to, gali dia, mankakasakey tayo, tulungan yo ak. Ya ipakurang ken iraraya so manonaan ya legislative agenda, kuanto. A manonaan ya proyekto para ed baley tayon Calasiao. Oh, you see, imagine yo tan. In the same manner ed siudad na Urdaneta, winelcome, nilakap so lone, so far, pakanta ka, lone opposition ya analo, si Councilor Nagyat. Inabrasan tampol na saray Parayno. Politika labat tan, aliwan personalan. Aga dapat, a tatey gagimi ra, ya araratan et iyan mod personal ya bagay, a tatey gagimi ra. Ipanengneng tayo ya talagan ken amay honest ed public service, ta piano na-strengthen, napabiskeg so leadership capacities to promote effective local governance and to ensure a responsive and citizen-centered public service. Atan si ibabangat da ed satay local leadership for good governance. Atay kabiangan, a tatey gagimi ra, na DILG's Local Government Academy. Ipipila da tan ed saratay training, orientation ed sararayay elected officials, kabaleyan. Siguro nakaukolan met la tay kini. Amay moral kini ra, values ya dapat na kin met, na-inculcate ed saratan a klasin opisyal. Okay, say reaksyon diay, sananey met ya issue, high tide, sidewalk before, side water, bota walk now, kuanto, okay, manuusar la, nambuta la kono si Sarlo ya onloob ed opisina to nia. Mataas na ba yung tubig sa harap saka sa gilid, Ka Eli? Mataas na? Kahapon mataas eh, di ba? O, inabot ba yung motorsiklo mo? Ha? Okay, aray dumerengel tayo ditan ed Barangay Kaingal o Kaingal, San Carlos City, si Elias de la Serna. Shout out kono ed kinen Nanay Anet Naeg ditan ed Lasip Grande, kuanen Rose Doria. Si Malansi Siraldo, Siraldo. Malansi Siralde. Siraldo. Aliwa, wa. Ibaga, agmo met kasi ibagay tunay a ngaran mo met, di nalilingwanan ko la ingen. Si Jim Ballesteros ditan ed Poblacion, Bugallon, Barangay Kayanga. Lita Santos, si Mac Azurin Junior. Kumusta ka la? Kumusta ka la, Mac? Kumusta la ra ratay tupak-tupak ditan? Kumusta la ra may gout? Si Annabel Bugayong ditan ed baley na Calasiao, si Ma'am Jinky Alagadan, Manong Paul, tan si Lovely Mercurio. Oh, paano yan, Ma'am Jinky? Di, hindi ako makapag-park ngayon diyan. Hindi ako makakakain sa Masarap Grill dahil sigurado ko mataas ang tubig diyan. O, di hindi tayo makapag-park. Kung mag-park man tayo, siyempre lulusong tayo sa tubig, di ba? Happy, happy 58th birthday o 50th birthday ed kinen Doms Umayam. Greetings manlalapud kinen Naria Siapno. Aray kabiangan na Anos Labat Association ditan ed Barangay Salapingaw ed kinen pagani-gani ya Kapitan Boss Palang. Panon to ya, Boss? Boss Palang, panon to tan ey? Ni, ag lamet amo natuloy so eleksyon. Ibabagak let. No nilabanan mo la komon saman. Pero say kuanto, andi, ta anggapoy aro-arom ed sikami, iter ko so respeto. Iter ko so respeto, kuanto. Basta tumboken da labat so tongtongan. Pero antam la latan, agawa la ya, aliwan na binding so tongtongan dad tan. Et samay panaon nen datin Kapitan Cervantes, di ba? Pero nanengneng la naani, ta gabay ka met na too ditan ed Barangay Salapingaw. Nan-number one si Nilad Bilay, Kagawad Ami, di ba? Sinublay na si anak to niyan si Erickson de Guzman, si Tonyo Bautista, si Paolo Fernandez, Jimmy Benitez, si Chief Joe Bautista, tan si Mister Bong Aguado. Alingwanan mo amon inlugay, Boboy. Si Cervantes Albert. O, ne, say araratay fish pan yo, asikaso yo. Nan-harvest la amoy Boss Palang. Kakabaleg la lamet iran gelegele. Si Jerome Balyo, say kuanto, "Always listening since birth." Agay la tan met ey, Jerome ey. Mario Ico, Ariel Bandong, si Victor Castro, Si Jun tan si Marites Sabala Silang ditan ed Winnipeg, Canada. Albert Carreño tan si Marisa Carreño, si Lawrence Nahera, Arvin Servito Aquino ditan ed United Arab Emirates. Kumustay kipapasen mo ditan? Agka nasisigen-sigen ed satay giera? Si Sofia Mamaril Matias tan saray kabiangan na barkada ton maakar. Maakar ya lanang ya ansakit so pueg to, Corazon Quesada, Merly Flores Nicolas, Banji Kitlong, Dina Zabala. Si Brother Compadre Robert Ramirez ditan ed Fairfield, USA. Kumustay kipapasen mo met ditan? Summer la amo, ha, brother? Ditan ed Fairfield, USA. Tan medyo istrikto amo natan si President Trump. Kailangan, kuanto nen amigo tayon si JC Zabala Migallon, kailangan awi-awit mon lanang iraratan so passport mo no sika ed onlad saratay groceries odino ompaway ka ed abung no sika et Pilipino ya wadtan ed Amerika. Okay, si Joey Mamaradlo. Diyan sa may Captain Prince Enterprises sa Yupang Arellano, Dagupan City, katabi ng Yupang. Leo Rosario, si Jerome Ballo, Kagawad Merna Esteves, say kuanto, "Grabe, makapaakis so gagawaen dad si Councilor Dada, sir," kuanen na Kagawad Merna Esteves. May nalilikna nen Councilor Dada, di ba, naliliknam met? Ontan met so gagawaen dad sika bilang sakey a barangay kagawad. Aliwa ya klasin politika. Malames ya klasin politika, amay politics of vindictiveness. Okay, safe and secure kami dito sa United Arab Emirates, kuanen Arvin Servito Aquino. Okay, God bless. Dasal lang para hindi tayo, ano, madamay dito sa giyera, para hindi na po magkaroon ng Third World War. Ta aliwan basta-basta yan gira, say manlalaban dia, missile, atateng, agagi mi ra. Diad sikatayo, Pilipinas, say ilalaban mo, missile, sakit ya baris. Duma diman ta missile, dia missile. Abalang mo, andurukey mo may ballistic missile daw, ah. Ta manaya, poste na D-Corp. Ya, akalugan. Handa na ang Pilipinas, kuanto. Manaya, poste na D-Corp. Nako! Don Ramon Bautista Senior, ditan ed baley na Manaoag, tan Region 1 Medical Center, respectively. Onsabi manaya na buas. Onsabi na buas si Senador Jinggoy Estrada. Ditan ed Region 1 Medical Center. Ed oras na ala 1 na ngarem, ha? No gabay yon nanengneng ya personal, si Senador Jinggoy Estrada, lakid tan ed Region 1 Medical Center. I-shout out yo pa si Lorna ya taga Kalima, ya lawas inagew-agew ya manderengel ed sayan programa yo, kuanen Madam Christy Cantago. Okay? Aray Dumerengel tayo ditan ed Sitio Kalima, aray pamilya Novelas. Pamilya Castillo, si Michael Bautista, aray pamilya Gadik, naman, may anggapo met lay manlalakod siak ditan natan na aramay sari-sari tan sineret ya talaba. O, namimiss ko la man so sineret ya talaba. Nen saman, nanunotan koy paring Pipis Castro ditan ed Binmaley. No la dia ed istasyon, ombisitad istasyon, awi-awi to. Taloran litsi na sineret ya talaba, tartariwa. Sinukit ya talaba. O, Kagawad Gadi, Pacheco, kumusta lad tan ed Karael? Likewise, ed kinen Jun Agas ditan ed Bangusville. Panangipatuloy ni na programa tayo, nabuas met manaya, et nagawa so ontan lan oath-taking and inaugural ceremony nen Mayor Patrick Caramat ditan ed baley na Calasiao. Okay, nabuas, hospital tour with Senator Ejercito, JB Ejercito, meeting with hospital staff and healthcare workers. Wala met so brief media interaction ed abitlan senador. Kanyan no gabay yon nanengneng ya personal, nabuas ed oras na ala 1 na ngarem ditan ed Region 1 Medical Center, onsabi si Senador JB Ejercito. Sikato ya so author na samay Universal Healthcare Law. Nengnengen to so ontan lan implementation, monitoren to so implementation na satay Universal Healthcare Law. Sikayo ran walay problema, wala ray eksperyensya yo rad tan ya problema ed saratay government hospital tan aratay government doctors. Sarag yo ya ipasabi ra ratan, i-report ed kinen Senador JB Ejercito. Yarin pantongtongan da tan nen Senador Bong Go ya chairman na say abig laman ed Senado. 30 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, 2 linggo, mabuti na ang ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung ano ko, yung hilo ko at saka yung ano sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Time, it is now 7:31. That time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. high blood. Salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plans, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. DWIZ. Orly in the Morning. Good morning ed kinen Keisha. Ilulugay to si Papa to Rufino Fronda ditan ed Bacayao Norte. Good morning met ed kinen Tatay Mario ditan ed Bacayao Norte, tan happy, happy birthday ed pinabli dan asawa ya mother nen Doktor Mike Maramba. Tan si Brian. Si Catherine Rodriguez tan si Benjamin Gahito. Walan ti lay 37 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabwasan. Ipatuloy ti ni so programa tayon Orly in the Morning. Tan ilugay ti met manaya si amigo tayo, Engineer OJ Cornel Bintinilla. Marakep met yay mensahe ya impalapag nen Councilor Red Erpe Mejia, ditan ed Sangguniang Panglungsod, karuman. Et no wala ni oras tayo, et ibasa tayo ya, or nayarin makala ak met na saramay voice clip to nia. Ta piano narengel yo, ha? Baka naikin ti ni, parungtal ti ni ya ramay video kinto dia ed saya na programa tayo. Diad arum ni ran impormasyon, balita ed sayan programa, matalonggaring kono so kampanya, drug war strategy nen Presidente Bongbong Marcos. Ya aya et kampanya to kontra ed iligal ya droga. Tagumpay daw ang kanyang estratehiya sa kampanya kontra sa droga at dapat daw ipagpapatuloy ang giyera kontra sa droga, but we do it in a peaceful way, kuanto. We must continue with the war against drugs, but we do it in a peaceful way. Labay ton ibaga, wala pong dumanak na dugo. Bloodless war on drugs. Yan po ang kanyang minimithi. Naninspeksyon ed sararamay iligal ya droga ya akompiska na Philippine Drug Enforcement Agency ed Quezon City karuman. Nakikita na natin, kuanto, ang ating success. We are beginning to see some measures of success. Kaya ipagpapatuloy natin itong new concept of the war against drugs is working, so we will continue that vein. We are beginning to see the good effects of that new policy, kuanen Presidente Bongbong Marcos. Tan ipasiguro ya puolan itan so abitla ya iligal ya droga, itay bulto-bulto ya shabu, ay narel ditan o nala ditan ed kadayatan, dagat ng shabu, dia ed Lingayen Gulf, Ilocos Region tan Zambales. Puolan da tan kono ditan ed Capas, Tarlac. Sabi niya ay panoorin natin yung chemical testing at pagkatapos, ilalagay yan sa incinerator at ito ay susunugin, sabi ni Presidente Marcos. Epektibo ba? Eh, bakit marami pa ring droga sa mga barangay? Marami pa ring droga, street level pushing. Bagamat nahuhuli yung mga bulto-bulto, sako-sako na shabu, marami pa rin ang nagtutulak, marami pa rin ang nagbibinta't gumagamit ng iligal na droga. Alam din naman ng Pangulo na sinasabi niya, eh, yung mga maliliit lang na bahagi ang sinusunog o nire-report, pero yung mga malalaki ay, ano. Sabi niya, kung dati ay hindi sinusunog lahat ng mga nakukumpiskang shabu at nag-iiwan ng mas malaki kaysa sa aktwal na sinunog. O, gabay ton ibaga, mangititilak ira, puolan da labat imay pigara, tan ilako la lamet iraramay kabalgan na abitlan droga. Agaya kono nagawa ed sayay administrasyon to, ta walay nagawan random chemical testing antis ya puolan. Ta piano nasiguro konon shabu iraratan tan aliwan tawas, aliwan na may Bostik cement. Pero nen panaon nen Duterte, anggapo onya ya onloloob ya droga dia, atateng, agagi mi ra, ya bulto-bulto tan sako-sako. Anengneng tayo sirin, ha? Anengneng tayo, ta, siyempre, nalikna ti met tan nalikas yo met ed kabarangayan yo, di ba? Ya wadtan iraratan ya malaknaban so panggamit tan saliwan na satay droga. Say kuanen amigo Joey Daroy, "Ang daming drama," kuanto. Kagawad Bona Mendoza and Reggie Paran and Nardo Tibay, ilulugay to kayo nen Remedios Mendoza. Brother Doming Sabala Junior, Melba Cloris Serna. Walan ti lay nakekeran 16 minutos kasumpalan o antis ya man-alas 8 ed kabuasan. Dengelen ti pa so pigarad porsion na samay mensahe nen Mayor Rami Paraino ditan ed siudad na Urdaneta ed gawan inaugural ceremony to nia, atateng, agagi mi ra, kaiba lay interon kabiangan na Sangguniang Panglungsod ditan ed siudad na Urdaneta. Isa-isahin ko ang pasasalamat sa aking mga anak na nagbibigay ligaya sa tuwing binabato ang inyong ama. Ang aking anak, lalong-lalo na kay Poy, kung saan sa unang pagkakataon, hindi ako lumabas para mangampanya at mag-house to house. Bagamat uma-attend lamang ako sa mga meeting de avance. Sa aking mga anak, hindi man ako makarelate sa inyong mga pinag-uusapan minsan dahil sa mga makabagong gamit ngayon. Ngunit isa lamang ang pinagpapasalamat ko sa inyo. Kapag nagtatampo ang inyong ina, nandyan kayo na nakangiti. Of our multi-awarded City Mayor of Urdaneta, let us Wala pang isang minuto, tatayo na. Kunwari, sasabihin niya, "Ay, may nakalimutan ako." Ngunit ang totoo, dala-dala niya ang lahat ng paninira na ibinato sa akin nung huling halalan. Isang pangyayari na hindi ko makakalimutan. Bagamat nabanggit ni Sir Rio na kalimutan na natin, gaya rin ng binanggit ni Sir Bong Gorospe, kalimutan na natin ang politika, tapos na yan. Ngunit sa isang banda, napakaimportanteng banggitin ito. Dahil nakita ko itong huling halalan, ito ang pinakamagaan, ngunit pinakadelikadong laban, laban ko sa politika. Ngunit napagtagumpayan natin. Sa kanilang mga pinaggagawa, halos 200 pulis galing sa Provincial Command, galing sa Tayug, sa Mobile Forces, galing sa Regional Command, nagsuot sibilyan para lang bantayan ang gagawing kampanya ng inyong abang lingkod. Ngunit napagtagumpayan natin ito dahil masasabi ko, maipagmamalaki ko na ang siyudad ng Urdaneta ay matured na politically. Ibig sabihin, naniniwala kayo sa resibo ng nagawa ng nakaupo, hindi ang pamantayan na ginagawa ng mga baguhan. Ngayon, iisa-isahin ko ang pasasalamat. Sa aking mga anak na nagbibigay ligaya sa tuwing binabato ang inyong ama. Ang aking anak, lalong-lalo na kay Poy, kung saan sa unang pagkakataon, hindi ako lumabas para mangampanya at mag-house to house. Bagamat uma-attend lamang ako sa mga meeting de avance. Sa aking mga anak, hindi man ako makarelate sa inyong mga pinag-uusapan minsan dahil sa mga makabagong gamit ngayon. Ngunit isa lamang ang pinagpapasalamat ko sa inyo. Kapag nagtatampo ang inyong ina, nandyan kayo na nakangiti at ginagawa kaming parang mga bata rin at kami nagkakabati. Salamat sa aking mga anak. Ito na, ito na ang gusto kong pasalamatan na nabanggit ng aking pinsan, Vice Jing. Manong Randy, talaga naman, talaga naman, ikaw ang kumamada. Ikaw ang gumawa ng paraan. Hindi man ako makalabas ng bahay, lahat ng plano sa tulong ng 18 kapitan at mga lider na kagawad sa barangay at mga sikretong kasama kong kapitan. Kaya naman, sa iyong pamamalakad at pagbibigay buhay sa kampanya, gusto kitang pasalamatan. Palakpakan natin, Engineer Randy Parayno. Sa aking dalawang kapatid, kagawad ng Barangay Bayawas, kung saan tuwing mag-uusap tayo, lagi kang nag-aalala. Magkaiba kayo ng isa nating kapatid. Kung ikaw nag-aalala, si barangay ganito, si barangay ganyan, yung isa naman nating kapatid, masayang masaya. Sabi ng isa nating kapatid, "Nangabak ka ditoyen, nagpigsa ka ditoyen." Sayo naman, "Delikado tayo ditoy nga barangay, delikado ditoy nga barangay." Magkaibang pananaw. Palakpakan natin Kagawad Ronnie Parayno at Rino Parayno. Sa aking dalawang kapatid na babae, talaga naman, talaga naman. Pag tumunog ang telepono, alam mo nang problema ang sasabihin. "Manong Rami, nadamag mi kastoy, kastoy." Sabi naman ng nakakatanda sa kanya, "Manong Rami, hangag paypay so dajay, magkasalungat na naman." Ngunit sa isang banda, nababalanse ang mga bagay-bagay dahil sa inyong dalawa. Kung ano man ang operation na ginawa natin, maraming salamat sa inyong dalawa. Palakpakan natin si Babes at si Arlene. Pero siyempre, baka magtampo ang aking tatlong anak na lalaki dahil nabanggit ko ang isa. Ang aking panganay, talaga namang lagi kang kontrabida. Napaghahalata na makaina ka. Pero natuwang-tuwa ako dahil talaga namang nandiyan ka lagi para umantabay. Ang aking anak, Julian ang panganay. At ang aking pangatlo, kamukha ko pag nakangiti, cool na cool, walang problema. Kaya naman, maraming salamat sa'yo, anak. At kapag nagagalit naman ako, gaya ng sabi ni Vice Jing, hindi raw ako nagagalit. Pero tuwan-tuwa ako pag nagagalit ako. Dahil kapag nagagalit ako, magkamukha tayo. Ang aking bunso, Jer Atos Parayno. Palakpakan natin sila. Siguro, sa lahat ng nagsalita, may nakalimutan tayong pasalamatan. Ang mga teachers na nagtrabaho, nagpagod, at talaga namang maipakita na malinis ang huling halalan na nangyari sa siyudad ng Urdaneta. Palakpakan natin ang mga teachers na nagtrabaho nung huling halalan, ang mga religious organizations. Halos lahat, kung hindi man lahat, pero tantya ko, lahat ng religious organizations, churches sa buong siyudad ng Urdaneta ay sinuportahan po ninyo ang kandidatura ko. Salamat sa inyong pagdarasal at nabigyan muli tayo ng pagkakataon na manilbihan bilang alkalde ng siyudad ng Urdaneta. Palakpakan natin ang lahat ng religious organizations, religious group sa siyudad ng Urdaneta. Ngunit sa isang banda, gaya ng sabi ng aking ama, kung ika'y papasok sa politika, no sumrek ka iti politika, hammo nga lipatan dagitoy TODA. Ang mga TODA sa siyudad ng Urdaneta, mula nang ako'y kumandidato noong 2016 hanggang ngayon, sinusuporta. Pisasalamat ni so ipapalapag nen Mayor Rami Parayno, pero andukey ni may mensahe to, et kulang tila na oras, atateng agagi mi ra, nayarin naulit tayo tan ed ontombok ya agew, sayan programa tayo. Good morning ed kinen Alvin Abara. Wadtan, atateng agagi mi ra, so amay apadalan ya eleksyon, antoy experience ya gawad samay kampanya so idadalatdat ni nen Mayor Rami lautla ed saramay nilikna to met ya lautlad samay asawa to, ta antayo kasi, grabe so propaganda ya intutupak ed sikato. Wala ra ramay bibii ya ipapaway-paway dan ibabaga ya aray karelasyon to. Ay, siyempre, si asawa, aga mitongtong, nasasakitan. Agara mantongtong a tua, say kuanto, "Wag mong paniwalaan yan, ta politika lang yan," kanto met. Pero say talagan makapataktakot ditan, amay ginetmeda la ya tigwayen so bilay to nia. Ya wala la ra so inopaan iran totoo, manlapud Abra, manlapud Isabela, manlapud sararatay BJMP ya impaway iran priso, ya binayaran kuanton mangala, manigway ed bilay to nia. Pero aman, apalabas la so eleksyon et analo, pero say kuanto, "Hindi pa rin tayo nakakasiguro. Baka nagpapalamig lang yung mga yan," kuanto met. Kaya wadtan nin sinsia so panag-alwar to. Panag-alwar to. Tan siyempre, man-beef up na say security to nia. Ta, antayo la, atateng agagi mi ra, no may kumpiyansa ka la, mailalo ka la, et abalang mo, anggapo la, pero manatiming lambengat ira manaya. Tapos na ang politika, kaya trabaho na. Anggapo la tay ontan la ran personalan. I-offer yo lay hands of reconciliation. Mankakasakit ila. Oh, suportaan yo lay programa. Nia so programa. Aliwan samay no porke aga to ka imbotos et ag met makalay pabor ed sararatay basic services ya iter ed gobyerno. Lautlad sararatay benepisyo no ontan ira ondadalan iraratay kalamidad. Pero antayo, onsabi, onsabi so panaon, atateng agagi mi ra. Onsabi, eventually, you will pay a price for the way you treated people. Your time will come. Nasabin nasabitan ya bayaran tayon amin so ontan la ya ugalin kagagawa tayod arum a too. Noel Mejia, O, araratay kabandaan mo ratan ed Bonuan Gueset, lautlad saratay Padjakers. Tan aray avid listeners tayo ditan ed Bonuan Gueset, lautlad kinen number one Kagawad Nan Soy. Always none and none of the above. Tan si former Kagawad Batba, o, kapannengnengan kami. Mampurgod la dia kono ed Pilipinas. Kantabay ko ed technical side, Kaeli Garcia. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey a pinablin dumerengel na sayan programan Orly in the Morning. Oy la komon ya nipasabi mi lamet iray manonaan ya impormasyon, balita, pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Talaranan yo la so programa na Karambola. Salamat ed saratay suporta yo, salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation. Noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWIZ.